Hey bafethu, uCommissioner Madlanga uvakale sithi obubuqhophololo nobubugulukudu setha ngecorruption necriminality ebonakala isenzeka eTMPD nase-EMPD. Kungenzeka into ba nabanye omasipali kubolwe kunjalo. Indlela kathethe ngayo ndanayo nje into engathi bosokungathi nje ngabe sokugqubhululwa nakwabanye omasipali because kwayona lena nje kwabasa stretch nje kwisurface ngendlela yonke lento siyiva pha kuMadlanga Commission akusese nje into nje encinci. Sengenzeka into ba xa kugqubhululwa kuzafunyanwa ezinye ezingaphezulu. Kuukuthi ukhumalo nawo amagama kawayavezile na into bayimani i-red flag lento yoba athi xa apha phofu sizogqibezela i-testimony ka-Commissioner Farozi because akathathanga xesha kuye kwatestifya yena immediately xa egqiba kutestifya kwabe kungena u-deputy commissioner uSean Bolias. So ngizothatha i-testimony zabo bobabini apha. So apha ku-Commissioner Farozi wanawo ukukhumala amagama kawatsho into yoba i-red flag lento ba bathi xa beye elifini umuntu kushiyeka kusenziwa nje into ezingekho right. And uthe xa egqiba kutsho njalo ndafikelwa zizinto ezimbili. Uba ngiyakhumbula mosina ku-National Fani Masemula, National Commission uFani Masemula uye wathi xa ke hamba kulapho baye badecide ukwenza la mcimbi onokwenza ne-disbandment. So two things can come out of this. It is either ba-aware then kube khona into ethi ithi sihambe ukwenzela into ba xa sizozama ukuzidethacha kulonto usothi mhla sibuzwa sithi hayi sasingekho siselifini. Nyani bayazihambela abantwana babantu baziyele elifini bathi beziyele elifini imigulukudu ithi siza capitalize ngelithutyana behambile bengekho bese bebheke elifini, meaning xa ikati ingekho impuku zishiyeke zidanasa. Yinto nje engathi njalo eyabonakala but yena nje uba ungawiwe to ask me into ba uCommissioner Farozi lona ufit enough for their position, though it's not for me to say, but nje hayi ubunganibuza unqhwebe nje ecaleni bafethu benzathi hayi andiqondi because ininzi into akabonakala ngongathi akekho aware of yona. Ezinye it's more of unama promises nje amaninzi sizalungisa sizaluzinzi nje promises nje akasishiye nje nazo, but yonke lento uthi xa uqwalasela ubona into ba yona yenzeke right underneath her nose. Kukuthi futhi uyena uCommissioner Khumalo beke wambuza into ba ku-aware into ba kungenzeka into ba njoba sisacingela into ba umuntu obeke gqobhozana nobubugulukudu okanye ububuqhophololo pha eCity of eTshwane uSurgeon Mfaninkosi. Ngenzeka baninzi oSurgeon Mfaninkosi kwangoku sabhaqwe nje uSurgeon Mfaninkosi wangumuntu ke nje othembisa into bayi babhizi nge-investigation kuseza investigatewa nabani nje ofunyanwa enetyala uzawu accounta yonke lonto leyo ushiye nje nento nje enezithembiso ezinjalo ngongathi nje yena akanamqolo ncam. So nje ndinalo nje xhalana nje ngaye. So wabe ephuma ke apho kuMadlanga Commission nethi ezinyaweni zakhe kwabe kungena uDeputy nguSean Bolias obonakala. Ngizakhumbula mosiba kuke kwafika Chief Rivospis wayesebenza ekuruleni waze wa-retire wayosebenza eCity of Tshwane. So ngoxa kangena eCity of Tshwane ungena nethi ezinyaweni kwisikhundla okanye kwiposition yalo Bolias wakhona. So uBolias ke ngoku uzophendula nayo izitholo because yonke lento engathi obubuqhophololo benzekile obufaka ezi companies enamagama avelayo apha kakhulu kwezi company engabe ngisithi bewe kwi-forefront yila ntoni kanene yintoni na igubisi ntoni gubisi ntoni 85 plus i-solution ne plus i-El Shadid security company. Then kube khona ke yonke lenye imirube ezi companies zo brother baka Surgeon Mfaninkosi uba ngiyakhumbula kube khona plus ezi7 zifaka no CIC Juju ngiyakhumbula yonke lonto. Xa sijonga ezi companies lezi zi more than 40 in total okubonakala into ba ziyedladlala kobubuqhophololo. Bafethu apha besingasathethi ngama-millions, apha besithetha ngama-billions. Kukhona apho kuthethwe khona nge-2.9 billion. Hayi futhi same time ndaphatha ngomchamo ndaphakama ndabheka ebathroom into ba ithini kanti lento sithetha ngama-billion apha sithethi ngama-millions. So imali ekubonakala njengathi kudlalwa ngazo apha kulama city wethu. So hayi uzibazile nje naye bathini umbona into obufuna ukushifta ibhakhi kancinci but nje kukhona ndiyithandile ke towards the end ndimthandile uCommissioner Khumalo ngongathi uye waphutha his foot down into ba ngendlela ofuna ukuzisa ngayo i-testimony yakho ubonakala nje ngomuntu ongathi since wena masithi because ebekhona ebekhopiwa ungomnye wabantu even xa kuthiwa
makuliftwe extend okanye i-contract ukhona ukhophi uyi-part and parcel yale nto makuliftwe ama-budget uyi-part and parcel yayo yonke loo nto lona. But ngoku ngendlela nayo iCommissioner Khumalo kayibone ngayo uvela ngongathi bese ke funa ukushiya nje i-bucket yoba you know what sengishiyile napho sengishiyele yena uRivo Spisi so uyawusala ubona. So uyawaphutha nje into engathi njalo uCommissioner Khumalo eyibeka apha kuye because ngendlela akayeze ngayo ungumuntu kaloku supposed to be accountable because yonke lento yenzeke under his watch. But ngoku kukhona apho nesithi hayi yena uye wahamba then kwasheka uRivo Spisi ngongathi ngoku nguRivo Spisi obosokumele into yoba athwale eluxanduva. Bafethu ngizazimamelela nani apho khona apho ndithathile nje clip nje kancinci lo yona ilong because ithatha ngalama companies wonke bakwakhona 37 kwaphinde kwa-edwa 4 then nini kwa-edwa la 7 efaka obo CIC ngiyayibona nje yonke lo nto but nje ndidecide nje ukuthatha nje apho kuthethwa ngama 2.9 billion. Daphuma kuyo futhi enye clip, the second clip kulapho ke uCommissioner Khumalo emportraya ngakhona nathi ke phofu ukuthi njoba sizibukelela sizibonela ngumuntu ovela net kanjalo into yoba yena uza nje sekezo i-testimony yakhe uyayazi yonke lelo but ndimthandile bamfake ekoneni i-commissioner zethu ngoba zidlali kumadlanga commission uwakhiphe ngokwakhe amagama athi we could have done better, we should have done better, we have failed as i-TMPD. So attach i-video yakhe nje encinci kwiclip yakhe so ngomnye so ngendlela ndibona ngayo ingathi nje sibhizi nje ngomcimbi onokwenza nethwane kule before Deputy Commissioner Dlamini is informed because you are the caretaker at that time. You are the person responsible for that function. Is that a fair assessment? That would be a fair assessment. I believe I am copied in most of these communications from the onset. But your assessment makes sense that because I was the caretaker, it happened under my watch to inform me to determine if I know anything about it or what can I say about it. So that is a fair assessment. Thank you. So you are now copied on this email. It's still early March. It doesn't seem like you did anything about it because in this email, they're not just talking about the issue of ad hoc. They also mentioned that in the January month, 30 sites were added. In February, 6 sites were added. I don't see anywhere where you say, who authorized this? I never authorized this. How come I was not told about this? Yes. The emails of 12 March, there was a flurry of emails. By the time I saw the flurry of emails, was already at a point where the chief has already given instruction to Deputy Chief Spies to address the matter. We consulted one another, but verbally. I didn't respond to the email. It was overtaken already by events. So you wouldn't see any response from me on the 12th March flurry of emails. Yeah, but the instruction to Spies is that ad hoc services must be cancelled. Yes. It does not talk to what was added in January and February and who added it and why. Where did they get authority to do that, which is your issue. Spies' issue is cancel all ad hoc services. Yes. And he sends the email, they ask for an official letter, he sends it at the end of June. You are saying, while you were the head of this division, exercising supervisory authority, these two things happened. In January, 30 sites that you know nothing of were added. In February, 6 sites that you know nothing of were added. Correct. You must account for what happened in the past, not what Spies is going to do going forward. How come you didn't say to those below you, I want a full report on this. Who authorized this? How did it happen? I mean, the fact that Spies only knows about the allocations, specifically the ones to Gubis, he becomes aware when he sends the official letter in June. And Gubis then shows him all these documents. That's later in the year.
But you in March know that sites have been added and people who added them did not have authority and they did not consult you. But you don't seem to have taken that up with either Malachi or any of the people below him. No, I have not. At that period of time, as you know yourself, Commissioners, I was not anymore the caretaker. SPIS has taken over. So all the functionality of possible investigations, even though it's invoices coming from the previous months, he looked into that. He gave evidence to that. I'm not sure if that is part of the investigation that was done. I believe so. And then later the information came out as to exactly what transpired. But I take your point. I understand. My point is that it happened under your watch, and you seem to have washed your hands and said, oh, because peace is there now, he will deal with it. It's no longer my problem. It's unfortunate that it seems that way, but I hear your view. Do you understand my I concern? understand, Commissioner. Pepper. 02-2016/17 to all service providers since inception March 20, in brackets, March 22 to the end of January 2026 is 2,923,467 rand and 84 cents. And that is written again in brackets there. Approximately 730,857,460 rand